Si nos hasi un bishita di trabou na AWSS pa haña un bista di e situashon reinante einan i tambe pa orientá nos mes ariba e planesnan ku tin e momento aki. Bèrdat ta ku e situashon einan ta un situashon ku bo mira di bisa negligensia pa hopi aña i e grupo ku a tuma over na desèmber mi ta komenta tin reunion kaminda ku a señalá ku tin sierto Asuntonan critico y lamentablemente mi tin constata cu no a atende den mi concepto cu e esakinan den forma di mas adecuado. Na e momento akinan nos ta haciendo un analisis ken ta esunnan eigenlijk responsabel pa cua parti di e trabou y con ta tene tambe tur esnan cu ta responsabel responsabel pa e trabou. E trahadornan cu a duna nos un rondleiding mi tin cu bisa a duna un impresion si profesional cu nan ta nan sa ki ta pasando pero pa loke ta aspecto di maneho mi ta kere cu e nan mester atencion y mi ta mira cu algun grupo di mep ke cuminsa haci politica cu esaki ta bon mi reacciona di bia riba dje pasobra cu mi ta kere ta hopi importante pa nos atende cu cosnan serio di un forma serio. Tin retonan eynan, tin tambe negligencia di parti di e gobierno di shete aña, esaki ta un feit y awor aki nan mi ta mira cu ke purba di di crea storianan cu lo ta personanan den avp of cu ta hendenan pafo ke a saborta sabotea e AWSS pa asina e kita trahador. Esei mi ta kere tur hende ku tin un sintido komun ta komprendé ku esaki ta no ta e kaso. Lógikamente asina ei ku si tin kosnan ku no ta kana bon mester tene hende responsabel pa esei, pero nunka por ta snei ku un hende ta bin purba hasi un sabotahe pa kita un hende for di trabou. E hende ta wòrdu poni i kitá for di trabou basá riba nan kapasidat i basá riba nan mérito. I na e momento aki mi tin ku bisa ku si mi mira e approach na e momento akinan en todo kaso e no ta foldunda pa loke ta maneho, pero. Mi ta kere si ku tin hende ku ta hasiendo esfuerso pa e kosnan kana. Den siman ku ta sigui nos lo sigui atendé ku e e retonan ku tin i mi ta spera ku dentro di algun tempu, no muchu leu dje wor aki nan por solushoná un parti di e problema ku tin ku ta prinsipalmente basá ariba un negligensia di parti di gobièrnu e último shete añanan aki.